Parlamentu Nasionál hili Isabel Maria Fernandes no Benevides Correia hodi reprezenta Parlamentu ba Konsellu Imprensa. Parlamentu Nasionál liuhusi plenária segunda ne'e hili sidadaun na'in-rua, Isabel Maria Fernandes de Jesus no Benevides Correia Barros, hodi reprezenta Parlamentu Nasionál ba iha Konsellu Imprensa, nu'udar konselleiru ho votu a favór 38, kontra 0 no abstensaun 7. Tuir Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, sidadaun na'in-rua kompetente iha sira-nia área, hodi reprezenta Parlamentu Nasionál ba Konsellu Imprensa. Mandatu husi Lei Komunikasaun Sosiál. Ha'u sente haksolok tanba sira na'in-rua ne'e, kandidatu na'in-rua, sidadaun na'in-rua ne'e, bele dehan katak tuir ha'u-nia haree kompetente iha área ida-idak nian, ida maka área jornalizmu, ida área jurídiku nian. I ohin ha'u hakarak agradese ba distintus deputadus ho distintas deputadas, tanba bele ohin halo ona eleisaun ba membru Konsellu Imprensa na'in-rua, ne'ebé tuir mandatu Lei Komunikasaun Sosiál, membrus Konsellu Imprensa iha na'in-lima, na'in-rua husi jornalista sira, na'in ida husi órgaun komunikasaun sosiál, ou ita dehan média na'in. I na'in-rua sidadaun mai husi ne'ebé hili husi Parlamentu Nasionál. I ohin Parlamentu Nasionál hili ona, ne'e signifika katak kompozisaun husi membrus Konsellu Imprensa kompletu ona. Tuir Lei Komunikasaun Sosiál, Parlamentu Nasionál tenke hili ema na'in-rua ne'ebé méritu iha área komunikasaun sosiál, no ema ida nu'udar jurista esperiénsia iha área jurídiku nian ba Konsellu Imprensa nu'udar konselleiru. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.